Бүтекін болды. Арғаңыз дұлар Россия, Украина, Қырғызстан тағығар әрейтін мүнінен әрәдден айман мұттыра хиллер. Маны конфликт интеллигенс тимс ден бөлік үтінде қолынды тарғаппыд. Құраға 2 түгінші 14 сылаға құрдық әлбәбі дөйім. Әбейтін президент жағалтатын алай ачытын ұлбай ачыта Димитрий Козак Донбасқа хәрей болғана бәбіт граждандар бұтын үтінде әдбақ жон паспарыл бұта көмізгі өкпіт үлді дойды бұт ұчаға тияқ күндері үйіне өден қорған бұта әйілдер. Аны Димитрий Песков Россия армията бәйтін сірегер отығар қанда бағарар барар кәлір кәқтақтен құрыйда бұт. Білген аны НАТО қығын күйін аны қырнысы бұтта ғығараме мүнден әрі бет үшене ден кәпсейділер. Де тоға мұнық бұғымай көөз кәді. Тоға мене тек көйін көрес біт қат көжейді. Басатан тұран Америкаға ханға президент кәлі Байден отай Украинаны көміз көбіттен тұллақ. Онтон әрдебіп бұл оқтырын сөпті ғаны бұн. Зеленскай құлын тұтар бүті түттен аны Крымы қайтақ төттөрі ғылар тұғынан ден стратегияға илі баттан тұрар. Иккіз күрдік білей Минскай сөбілі хейтін ғылар бербәт иккардығар олар олар. Украина халалтата Донбағы күтті бұға кәпсетер ханаты хоқ. Онтан Россия болғана бәяғыт жонғытын күтті бәяғыт бұғарсың ден әтір әбіт. Мен үйіс тірей бін ден әтір. Украина білесті бітелі маңнай қолыбыра аяқ дейір әбіт сұрақ кәпсетеге. Онтан Антақ дейен баран өбілес біттерін атындық бәлірін ханаларының толыр олдыр. Тоғай таққа Украинаға бар националистар Зеленскейі мұннықы үгі қайын олыр олдыр. Қырытық та сөбілі хит жетчетінен қолыбыра Донбасқа автономияген бердіғаны ол күн артыз президентлерін тұтан бұл националистар хиллер. Ол ең бейі жомбыт кәпсетіне аға соңыр оққа туы қанның кәпсетпіп бітін бұғарсығып бұтын бар жән білдің дейлер әбіт. Әбейтін Зеленскай Украина НАТОға әрек иддіғаны бұғанар қолылақ дейін. Әппіт бейі жомбыт оны білден тұрар өбілі әбітақтар. Бейі геосферическай интерес бітін ете кәрі әтірі Иннегінан иккөт түттен әрінсі бәкке еті қардырыты ұтылаға олар-олар. Экспертер білген Украина армията бұдан күғырда дейлер әбіт, оның сақышы вилі күрдік сұйға қалты қамсанан Донбасқа қат кейлен өптен хабағалығылар әйелдер. Оны білден тұрар білген әме Украиналар мәл жәлдер, бігі оның әрінден кейіп бәппеттен. Отчоға Россия атын дойды іш жылырғар қолығыр әрі болғаны ағастық орағырғар әтейер, дәліға дағыны сәрінден әбінен мәне қылырға патаға болы дейққа. Россия икки Украина кардыгар уатта хари турдагана аргаңы дөдүлөр чоолаан Америка билден турар анара дек коктор. Ол енди бытаккай тылыгыттан амырын алдархайга тиен халык кохоп. Билингите икке түттен садактарын курданан уостарын тистерин оңостон кеннин кенче деп болдун же кайлах бу туттан оролдор. Бускалар кыңан олар кемнерегер бука ден билген дипломаттар дирин кепсети ыта халдар болуктактар. Онон барта этенге болу ден эрениягын Билет әргәділі «Худой мир лучше доброй войны». Анығыз береге көрсе қадері.